Yang penting aku yang Jauhilah ketamakan. Orang yang menggantungkan hidupnya pada harta itu adalah orang yang bodoh. Yesus bukan membenci orang kaya. Kita harus menggantungkan hidup kita hanya kepada Tuhan. Ya'ami banua Zo'aya, ya somuso tödö ba sowuawua tödö ami ba we'amöi föna Keriso ma'ökhö andre, ma'owai ami fefu, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya faofao khömi Lowalangi. Ya fao khöu Geheha-Nia. Da ta'owuawua'ö dödöda wangondrasi Yehowa, da ta'omusoi'ö dödöda ba wamalua fasumangeta khö Lowalangida, tasuno Ia, manunö ita moroi ba mbuku zinunö numero 352, ba döi Yesu manunöga, ayati 1 irugi zi 2. Da tahonogö dödöda ba wariawösa, ba ba wahasambua khö Lowalangida, muzizio zato. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida ha ba döi Yehowa, si no momböi banua si yaŵa awö danö. Yaduhu. Ba u'ila Zo'aya si dadao ba dadaoma sebua si no alaŵa, anönö gosali ahe mbarunia, serafi fönania, önö gafi zamösa, dua mbalubalu mbawa, ba dua mbalubalu gahe, ba dua ba wehombo. Ba faoma lamane-mane we'ao khö nawöra, "Ni'amoni'ö, ni'amoni'ö, ni'amoni'ö Yehowa ngahönö andrö, no anönö lakhöminia gulidanö ma'asagörö. Haleluya." Haleluya, haleluya, haleluya. Mangandrö ita. He Yehowa Lowalangi, Ama khöma si so ba zorugo, no owulo ndra'aga ba nomomö ba ngaluo ni'amoni'ö andre khöu, bokai mbawama ba wanuno ya'ugö, bokai dalingama ba wamondrondrongo taroma limö andrö ni'amoni'ö, ba bokai hörö dödöma So'aya ba wangi'ila lakhömimö andrö. Ba ma'andrö khöu, tolo ndra'aga ba wango'aurifagö ba ba wamalua somasi Zo'aya si fao fa'omuso dödö. Fahaö ndra'aga ena'ö lö mamalö mangandrö ndra'aga si fao famati ba fanötöna saro. He Lowalangi, rorogö ba olohuni ndra'aga fa'omasimö, sagötö fekolima ba gulidanö andre, irege marugi nahia ba wa'auri si lö aetu andrö. Ba da'ö masuno ndra'ugö si lö mamalömalö, ba khö Nono Yesu Keriso So'aya ya'aga, sauri ba si fao khö Nama ba wamatörö awö Geheha Ni'amoni'ö, yaduhu dumadao zato. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 241, Tahonogö Dödöda ayati 1. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, tehalö moroi ba zura Gamaedola faza si 22, ngawua si 22 irugi zi 29. Imane taroma li Lowalangi, "Böi osindra'u zi so khö zinumana, me no sinumana ia, ba böi hundragö zi no göna famakao ba mbawa göli. Yehowa sa zolohe ba lala huohuora, ba i'etu'ö noso zi anagöi ya'ira. Böi ae awö zofönu-fönu, ba böi faofao ndra'ugö ba zi ono wönutö. Fa böi öfonaha ndra'ugö ba nitörönia andrö, ba fa böi owöwöi ndrawa wamunumö. Böi orudugö ndra'ugö ba zi fara'ura'u tanga ba zi möi ba wangali gömö. Na lö khöu famu'a gömö dania ba naha ba ölulu dufou baröu. Böi wu'ai nola föna nitaru'ö ndra tuau. Na ö'ila niha satarö tödö ba wohalöŵönia, ba tola möi ia enoni razo, alakha lö möi ia ba zi lö töi." Si manö daroma li Lowalangi, tatema'ö fao sinunö, Misunosuno Zo'aya. Misunosuno Zo'aya, Ya'ami ira talifusö, na taŵa'ö lö horöda ba talimo ita, ba si duhu lö'ö ba dödöda. Na ota'ombakha'ö horöda ba lö faröi ia, ba no satulö ia, fa i'efa'ö khöda horö andrö, ihaogö ita, awö wa iheta fefu zi lö atulö. Andrö da möi ita föna Lowalangi si fao fangidengide'ö ba wangombakha horöda. Muzi 100. Mangandrö ita. He Lowalangi Ama khöma si so ba zorugo, Lowalangi sebua fa'omasi ba si fahöna fa'ahakhö dödö, no oya howuhowumö si no falukha ndra'aga. Lö irai atage ndra'ugö ba wamondrongo fangandröma, fa'akharikhari dödöma, ba lö irai ahou wanolomö ya'aga. Heŵa'ae si manö, asese mafalua zi lö omasi ndra'ugö, ba asese mabusi dödöu, asese masawö goroisamö si no öhonogöi ba wamazökhi ya'aga samösa, asese göi lö ba dödöma wanuturumö ba fanuturu lala moroi ba Geheha Ni'amoni'ö. Bologö dödöu khöma, ya'aga niha sebua horö andre. He Lowalangi, umbu howuhowu, ba umbu wa'ohahau dödö, efa'ö khöma fefu ngawalö wanawöma oroisamö, ba bohouni wa'aurima ba khö Nono Yesu Keriso Sangorifi ya'aga. Yaduhu. Manunö ita Na Ubini'ö Horögu khö Yesu. Na ubini'ö horögu khö Yesu, ba lö usöndra zohono dödögu. Utayaigö golalöŵamö si mane lawuo, awö horöu si mane sau. Tema fuli'ö khögu, me no u'orifi ndra'ugö, lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Mudadao zato. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, tehalö moroi ba zura Roma faza si 1, ngawua zi 28 irugi zi 32, imane taroma li Lowalangi. Ba me no lö ba dödöra wa'abölö ba dödöra Lowalangi, ba no ilulu ira Lowalangi ena'ö la'o'ö gera'era si lö göna ba wolau si lö tola. No a'oi so zi lö atulö fefu, awö wa lö sökhi, awö wa'afaito, awö wa'omasi gana'a. No fahöna wa'afökhö dödö, awö wange'e, awö waguaguasa, awö wa'onekhe, awö walimosa. Samatomatou awöra ira, ba sanandraŵaisi, ba si lö omasi Lowalangi, ba sangosiwawöi awöra, ba si fayaŵa, ba samahokha ba samakhai si lö sökhi, ba si lö molo'ö li zatua. Ba sambö era'era, ba si faröi, ba sabe'e tödö, ba si lö ahakhö tödö. La'ila sahuku Lowalangi andrö wa no huku famunu huku zolau si manö, ba tenga ha falalau da'ö, omasi na göi ira na so zolau si manö niha bö'ö. Ya'ahowu zamondrondrongo taroma li Lowalangi ba same'e ba dödö. Yaduhu. Iada'e tebe'e khöda ginötö ba wolohe fasömbatada khö Lowalangi, Ta'osamuzaigö wame'e he fasömbata si föföna, ba si manö göi zi mendrua awö zi medölu. Ba si oföna ua da tafondrondrongo li Lowalangi me imane, "Samesumange fangandrö saohagölö, da'ö zamolakhömi ya'odo, ba ba zi lö sinegu ba mbuabuania, u'oroma'ö wangorifi andrö khö Lowalangi." Tafa'ema wasömbatada khö Lowalangi, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 259, He So'aya Sangorifi Niha, ayati 1 irugi 2. Da tafaogö dödöda ba wanuno Lowalangi faoma sinunö ni'olohesi kor ba vokal grup. Lulu wa'auri. Khö Lowalangi. Dozi ita omuso-muso dödöda, me no tobali ita banua Zo'aya. Salaŵa lua i'efa'ö khöda, tola möi döi-Nia. Hewisa ita, hewisa göi dödöda, awö gera'erada, ba wamolakhömi So'aya, gasa-gasa wa'aurida. He Israel. Dozi ita omuso-muso tödöda, me no tobali ita banua Zo'aya. Salaŵa lalö wa i'efa'ö khöda, tafolakhömi döinia. Hewisa ita, hewisa göi dödöda, awö gera'erada. Ba wamolakhömi So'aya, gasa-gasa wa'aurida. Hewisa ita ba wamati, si Da tafa'anö dödöda wamondrondrongo taroma li Lowalangi, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 205, He Tatörö Gulidanö, ayati 1. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Saohagölö wa'omasiu khöma So'aya, me no tola örorogö ndra'aga irugi iada'e, ba ma zi ma'ökhö andre, omasi ndra'aga ba wamondrongo taroma limö si tobali önosoma. Be khöma wa'ahono dödö, irege mo'urakha ndra'aga moroi ba wa'abölö daroma limö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Ama ina ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi si tobali börö huhuo khöda ba zi ma'ökhö andre, tebaso moroi ba zura Lukas 12 ayat 13 sampai 21, da ubaso ba bahasa Indonesia. Lukas 12 ayat 13 sampai 21. Orang kaya yang bodoh. Seorang dari orang banyak itu berkata kepada Yesus, "Guru, katakanlah kepada saudaraku supaya ia berbagi warisan dengan aku." Tetapi Yesus berkata kepadanya, "Saudara, siapakah yang telah mengangkat aku menjadi hakim atau pengantara atas kamu?" Katanya lagi kepada mereka, "Berjaga-jagalah dan waspadalah terhadap segala ketamakan, sebab walaupun seorang berlimpah-limpah hartanya, hidupnya tidaklah tergantung daripada kekayaannya itu." Kemudian ia mengatakan kepada mereka suatu perumpamaan, katanya, Ada seorang kaya, tanahnya berlimpah-limpah hasilnya. Ia bertanya dalam hatinya, 'Apakah yang harus aku perbuat? Sebab aku tidak mempunyai tempat di mana aku dapat menyimpan hasil tanahku.' Lalu katanya, 'Inilah yang akan aku perbuat. Aku akan merombak lumbung-lumbungku, dan aku akan mendirikan yang lebih besar, dan aku akan menyimpan di dalamnya segala gandum dan barang-barangku. Sesudah itu aku akan berkata kepada jiwaku, "Jiwaku, ada padamu banyak barang, tertimbun untuk bertahun-tahun lamanya. Beristirahatlah, makanlah, minumlah, dan bersenang-senanglah." Tetapi firman Allah kepadanya, "Hai engkau orang bodoh, pada malam ini juga jiwamu akan diambil daripadamu. Dan apa yang telah kau sediakan, untuk siapakah itu nanti?" Demikianlah jadinya dengan orang yang mengumpulkan harta bagi dirinya sendiri, jikalau ia tidak kaya di hadapan Allah. Demikian pembacaan firman Tuhan. Shalom untuk kita semua. Bapak Ibu yang dikasihi dalam Kristus Yesus, tiga gaya hidup manusia yang tak jarang membuat hidup dalam ketamakan. Yang pertama, yaitu gaya hidup materialistik, yaitu hidup yang menekankan materi. Segala sesuatu diukur dari materi, sehingga yang selalu dicari adalah materi. Tak soal halal atau haram, yang penting mendapatkan materi, baik itu uang, kekayaan, dan harta benda. Kedua, gaya hidup hedonis, yaitu yang mengutamakan kesenangan dan kenikmatan, dan yang menjadikan materi sebagai tujuan hidup. Sehingga yang dicari adalah kesenangan, kenikmatan, makanan enak, dan belanja yang sering diistilahkan konsumerisme. Yang ketiga, yaitu egosentris, yaitu yang memusatkan segala sesuatu hanya kepada kepentingan diri sendiri. Yang penting aku, yang lain tidak dipedulikan. Dan orang yang egosentris cenderung tidak memperhatikan orang lain. Yang diperhatikan hanya kepentingan diri sendiri atau kepentingannya. Bapak Ibu, sikap yang materialistik, hedonis, dan egosentris pada akhirnya membuat orang ingin cepat kaya. Berlaku tidak jujur, baik dengan cara korupsi, baik dalam skala besar maupun skala kecil, bahkan menipu dan berlaku curang. Keinginan untuk memiliki harta tidak hanya terjadi pada zaman modern sekarang ini, tetapi itu juga terjadi pada zaman Yesus ribuan tahun yang lalu. Keinginan memiliki banyak harta dan menjadi kaya bukan saja karena orang ingin hidup senang dan nikmat, tetapi juga disebabkan oleh rasa khawatir akan kekurangan. Karenanya, banyak orang menjadi kaya karena kekayaan dapat menjadi ketenangan dalam hidup. Firman Tuhan hari ini yang kita renungkan bertemakan, "Jauhilah ketamakan." Bapak Ibu, tamak artinya selalu ingin beroleh banyak untuk diri sendiri. Loba, serakah, rakus. Tamak terhadap harta kekayaan adalah salah satu penyakit hati yang sangat membahayakan kehidupan manusia. Akibat ketamakan, maka akan ada dengki, ada permusuhan, ada perbuatan keji, ada dusta, ada kecurangan, dan menjauhkan pelakunya dari ketaatan. Bermula dari mengejar kekayaan, maka orang rentan terhadap dosa. Dalam 1 Timotius 6 ayat 9, sana dikatakan, "Tetapi mereka yang ingin kaya terjatuh ke dalam pencobaan, ke dalam jerat, dan ke dalam berbagai-bagai nafsu yang hampa dan yang mencelakakan, yang menenggelamkan manusia ke dalam keruntuhan dan kebinasaan. Padahal, kalau kita mencoba merenungi, kekayaan materi itu hanya sementara, tidak kekal, barang fana, sekarang ada, esok hari bisa saja lenyap. Firman Tuhan yang kita baca tadi, di sini kita melihat seorang yang menyuruh Tuhan Yesus untuk mengatakan kepada saudaranya agar membagi warisan dengannya. Kalau kita membaca ayat 13 dan 14, ini menunjukkan adanya orang yang tidak bisa menjadi rukun dengan saudaranya karena masalah harta warisan. Seseorang menuntut pembagian warisan, sementara saudaranya tidak mau berbagi. Masing-masing orang menganggap bahwa harta warisan itu sedemikian penting dalam hidupnya, sehingga menjadi tamak, cenderung ingin menguasai seluruh hartanya, dan itulah sebabnya mereka tidak mau berbagi. Di ayat 15, Tuhan Yesus mengingatkan bahaya ketamakan. Orang yang tamak, yang akan menganggap bahwa harta adalah segalanya. Namun Tuhan Yesus mengajarkan bahwa hidup jauh lebih berarti daripada segala harta. Manusia tidak bisa menggantungkan hidupnya pada harta. Namun, manusia hanya bisa menggantungkan hidupnya kepada Allah dan hidup dalam pemberian Allah. Orang yang menggantungkan hidupnya pada harta, itu adalah orang yang bodoh. Tuhan Yesus lalu menjelaskan pernyataannya itu dengan memberikan sebuah perumpamaan tentang orang kaya yang bodoh di ayat 16 sampai 21. Bagi orang kaya ini, harta hanya untuk memenuhi dan memuaskan dirinya sendiri, baik di masa kini maupun di masa yang akan datang. Dia beranggapan bahwa dengan hartanya dia bisa melakukan apa pun. Dia lupa bahwa hidupnya jauh lebih penting dari segalanya. Sebanyak apa pun hartanya, sebanyak apa pun rencana untuk hari depannya, tetapi jika nyawanya diambil, dia tidak bisa berbuat apa-apa. Segala harta dan rencananya menjadi sia-sia. Hal ini dikarenakan semasa hidupnya, dia hanya berpikir bahwa semua hartanya adalah untuk dirinya sendiri. Dia sama sekali tidak berpikir untuk berbagi atau untuk pekerjaan Tuhan. Bapak Ibu, kaya di dunia ini belumlah cukup. Dia juga harus kaya di hadapan Allah. Caranya adalah dengan tidak menganggap bahwa harta adalah segalanya, tetapi Allah adalah segalanya. Hidup jauh lebih berarti dari segala harta, dan hidup itu hanya pemberian Allah. Oleh karena itu, jika orang masih dikaruniai hidup, maka dia harus bisa bersyukur. Di ayat 19 sampai 21, di sana dikatakan, "Sesudah itu aku akan berkata kepada jiwaku, 'Jiwaku, ada padamu banyak barang, tertimbun untuk bertahun-tahun lamanya. Beristirahatlah, makanlah, minumlah, dan bersenang-senanglah.' Tetapi firman Allah kepadanya, 'Hai engkau orang bodoh, pada malam ini juga jiwamu akan diambil daripadamu. Dan apa yang telah kau sediakan, untuk siapakah itu nanti?'" Demikianlah jadinya, Bapak Ibu, dengan orang yang mengumpulkan harta bagi dirinya sendiri, jikalau ia tidak kaya di hadapan Allah. Firman di atas mengingatkan bahwa kita akan mengalami akhir dari sebuah kehidupan, yaitu kematian. Kematian adalah peristiwa yang tidak pernah memilih waktu kapan, situasi bagaimana, disebabkan musibah, sakit tiba-tiba, atau sakit yang sudah lama. Kematian tak pernah bisa diketahui terlebih dahulu. Hanya diketahui Allah dan menjadi rahasia Allah. Oleh sebab itu, kita diajak untuk mengisi hidup yang Tuhan anugerahkan dengan benar. Jangan sampai hidup kita sia-sia. Dengan kita memperbanyak harta, menjadi kaya hanya untuk diri sendiri, hanya untuk memuaskan keserakahan, hanya untuk menutupi kekhawatiran, dan hanya untuk kesenangan dan kenikmatan, orang yang demikian, kata Yesus, adalah orang yang bodoh. Mengapa bodoh? Karena orang kaya tersebut menggantungkan hidupnya kepada harta. Dengan kekayaan yang dimilikinya, dikiranya membuat hidupnya tenang. Ungkapan tadi, bertahun-tahun lamanya, itu menggambarkan lamanya hidup orang kaya tersebut dan selamanya dapat bersenang-senang. Namun kemudian Tuhan mengingatkan bahwa prinsip hidup seperti itu adalah kebodohan. Orang kaya itu tak menyadari jika tiba-tiba mati, jiwanya diambil Tuhan, kemudian kekayaannya untuk siapa? Apakah dirinya masih bisa menikmati kekayaan yang sudah dikumpulkan itu? Bukankah itu suatu kesia-siaan? Ibu Bapak yang dikasihi dalam Kristus Yesus, dalam hal ini Tuhan tidak membenci orang kaya. Tuhan juga tidak melarang hidup kaya. Namun Tuhan menginginkan agar kekayaan itu kita peroleh dengan benar. Merupakan hasil kerja keras, bukan hasil korupsi, bukan penggelapan atau tindakan yang tidak jujur. Tidak juga mendapatkan kekayaan di atas penderitaan orang lain. Bukan hasil pemerasan atau karena menerima suap. Kekayaan yang kita peroleh dengan benar adalah berkat Tuhan. Maka kita tidak boleh egosentris. Kita tidak boleh mementingkan diri sendiri, tidak tamak. Karena egosentrisme dan ketamakan adalah suatu kebodohan. Ibu Bapak, kita harus berbagi. Jika kekayaan dihayati sebagai berkat Tuhan, maka mari menjadi saluran berkat bagi sesama yang hidupnya tidak beruntung dan dalam kesusahan. Karena kekayaan yang kita miliki tak dibawa mati. Karena itu, Yesus mengingatkan kita, jadilah orang kaya di hadapan Allah. Orang yang menggantungkan hidupnya kepada Allah, bukan kepada harta kekayaannya. Orang-orang yang tamak memiliki cara pandang yang keliru. Mereka tidak mampu membedakan mana yang penting. Apa yang bersifat sementara, justru itu yang dikejar sedemikian rupa. Orang yang tamak, mereka fokus hanya pada harta, harta, dan harta. Dan fokus yang sempit ini menghalangi mereka melihat hal-hal lain yang lebih bermakna di dalam kehidupan. Usaha keras untuk mendapatkan harta seringkali harus dibayar dengan kehilangan hal-hal yang lain yang lebih penting, yaitu keluarga, integritas, keselamatan jiwa. Ibu Bapak, orang yang tidak pernah puas dengan kekayaan yang dimiliki akan terus mendapatkan kekayaan lebih dan lebih lagi. Dan karena tidak pernah ada rasa cukup, apabila ia tidak mawas diri, akan terjerat dalam dosa dan tidak akan mendapatkan ketenangan di dalam jiwa. Marilah Bapak Ibu, dalam merenungkan firman Tuhan ini, sekali lagi, Yesus bukan membenci orang kaya, tapi Dia menginginkan bahwa kita juga harus kaya di hadapan Tuhan. Kita harus menggantungkan hidup kita hanya kepada Tuhan. Kekayaan yang diberikan oleh Tuhan dalam firman ini mengingatkan kita, sebagai orang yang kaya di hadapan Tuhan, maka kita mau menjadi saluran berkat, mau berbagi, mau menjadi berkat bagi orang lain. Nas hafalan kita dari Amsal 22 ayat 22. Janganlah merampasi orang lemah karena ia lemah, dan janganlah menginjak-injak orang yang berkesusahan di pintu gerbang. Sama-sama kita sebutkan tiga ya. Janganlah merampasi orang lemah karena ia lemah, dan janganlah menginjak-injak orang yang berkesusahan di pintu gerbang. Amin. Kita berdoa. Saohagölö daroma liu si no marongo, So'aya, öfahaö ndra'aga, ena'ö ba wa'aurima andre, sindruhundruhu tobali safönu fa'ohahau dödö tanö föna Lowalangi. Ba sindruhundruhu te'aröu'ö ndra'aga ba wangomasi'ö gana'a, ba wa'omasi'ö fefu ngawalö harato gulidanö andre. Sindruhundruhu i ena'ö ma'omasi'ö ndra'ugö melebihi segala apapun yang ada di dunia ini. Bahkan Engkau mengajari kami, Tuhan, untuk tidak tamak akan segala apa yang ada pada kami. Tidak tamak akan materi, tidak tamak akan harta, tidak tamak akan segala sesuatu kekayaan. Tapi kami lebih kaya di hadapan Tuhan. Saohagölö daroma limö andre, ya sindruhundruhu tobali famarou dödöma, ena'ö ya'aga terus bergantung hanya kepada Tuhan. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Manunö ita, no mafondrondrongo liu. No mafondrondrongo liu, Lowalangi So'aya, tanö ba dödöma Ia, fa böi olifuga. Me no tarongo daroma li Lowalangi, ba da tafaogö lida wamaduhu'ö famatida ya'ita niha Keriso föna Lowalangi, muzizio ita fefu. Endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono nono alawe Ia, no manaögö huku Ia barö mbawa Fondrio Filato, teforöfa Ia, mate ba lako'o. No möi Ia ba mbanua niha tou, no maoso Ia moroi ba ngai zi mate, me no irugi tölu ngaluo. No manahae Ia, möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli Ia dania ba wanguhuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufati sambua mbanua ni'amoni'ö, fefu niha Keriso, fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu, yaduhu. Dumadao zato. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 460 ba ngawalö zagalio taya ayati 1. Muzizio ita fefu, mangandrö ita. Masuno ndra'ugö Ama Lowalangima, ba ma'andrö saohagölö wa'ebua dödömö si lö manö mo'aetufa ba wa'aurima, irege no tola owuawua dödöma ba wamalua famosumange ya'ugö ba zi ma'ökhö andre, heŵa'ae ba nomoma zamösana a'oi so ndra'aga. Ba hiza, no ötehegö marongo daroma limö si tobali önosoma, ba no tehegö mabokai mbawama, ba wanunö, ba ba wangandrö tanö fönau. Saohagölö wa'ebua dödöu, Yehowa Lowalangi. Mafasao wangandrö dödöma khöu ba zi mane falaŵa luo andre. Mangandrö ndra'aga salai mbanuau Niha Keriso si so ba nomo misa iada'e, ya'ugö fahowu'ö ira So'aya, ya'ugö owuawua'ö dödöra, ya'ugö amualagö khöra kesehatan, ya'ugö bönökhi zoguna khöra, ba na so ira ba nahia wa'atebai ba wökhö, he So'aya akhösi tödöu ira, ya'ugö fadöhö ira, ba ya'ugö faefa öfabali fefu ngawalö wökhö si so ba mbotora, irege tola owuawua dödöra. Mangandrö ndra'aga göi salahi, ndra talifusöma si no göi lanjut usia, he So'aya, ya'ugö manö göi zi lö faröi ba khöra, sondrara dödöra, ba sanga'arö'ö ya'ira ba wamati, irege sindruhundruha ya'ugö ni'olembaira göi, ba wanohugö lala fa'auri na si no ötehegö ba khöra. Mangandrö ndra'aga salahi zondröniai'ö ya'aga göi So'aya. He sondröniai'ö ba wamareta, sondröniai'ö ba agama, be'e khöra wa'abölö ba fa'atuatua So'aya, irege göi sowuawua tödö ira ba halöŵö si no fadusi tödö ba khöra. Si manö göi lö awöliwöli ndra'aga ba wolohe tanö fönau, ba ngawalö göi wamakao si no manöröi ulidanö ba ginötö andre, ya'ia pandemik virus corona. He So'aya, ha khöu manö ma'andrö wa'abölö ba fa'owuawua dödö, irege tola te'aröu'ö ndra'aga ba ngawalö wökhö andre. Ya'ugö tutu bungkus mbanuamö So'aya, ya'ugö bentengi ira moroi ba wa'abölö ndro Yesu Keriso si no aduwa ba döla röfa, irege tola te'aröu'ö tefaefa tefabali mbanuau ma'afefu ba wökhö andre. Ba na tola fe'ao dödöma So'aya, ya'ugö göi zi tola molalukan fökhö andre ba gulidanö andre, ba he khöma ba Indonesia, ba he ba khöma ya'aga si so ba Medan andre. Ena'ö sindruhundruhu So'aya, tola sowuawua tödö fefu mbanuamö, ba wawawaya lala halöŵö si to'ölö si no göi ötehegö khöma zamösana. Si manö göi mangandrö ndra'aga salahi zi no falukha fökhö andre, so ba rumah sakit misa, he So'aya, ya'ugö göi öfadöhö ira, ya'ugö öfaefa öfabali khöra wamakao si no molemba ba mbotora, irege göi falukha ira wa'ohahau dödö ba zi otarai ndra'ugö. Si manö göi ndra paramedis So'aya, perawat, ndra dokter, be manö khöra wa'abölö ba wotangani göi fefu pasien si no terjangkit virus andre, irege göi te'aröu'ö ira ba ngawalö zi lö sökhi-sökhi, ba sindruhundruhu So'aya si fao fa'owuawua dödö, tola göi lalayani fefu haniha zi no falukha fökhö andre. Saohagölö So'aya, mato ba dangau göi fefu ndra enoniu ba zi sambua jemaat Elia andre, ya'ugö manö fahowu'ö rorogö owuawua'ö dödö ba wawaya lala halöŵö. Fefu rencana-rencana miföna andre So'aya, ba ma'andrö wa'ahakhö dödömö, ya'ugö göi ötehegö khöma töra-töra na nitehegöu ba wamalua ibadah tanggal 28 mbaŵa si önö andre ba nomomö mangawuli, ba ma'andrö ba wa'ahakhö dödöu, ya'ugö manö örorogö ba ölumö'ö mbanuau ma'afefu. Ba zi ma'ökhö andre göi no ma'owuloi wasömbatama So'aya, ba mafuli tobali sumangemö, ya'ugö tema'ö wasömbata mbanuamö, irege oi tobali fasömbata samohua tanö fönau. Ohahau sa'ae dödöma me no matou'ö ndra'aga ba dangamö So'aya, lö fata'uma ba wanohugö lala wa'aurima me ya'ugö nawöma. Ba döimö Yesu Keriso, mafasao gangandröŵa dödöma andre, si no mamahaö ya'aga ba wa'amasa khö Nama endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döiu, ya tobali banuau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo ya si manö göi ba gulidanö. Öma surugi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre, ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sala ba zi so sala ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba zi lö sökhi, me ya'ugö zamatörö banuau ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Mi'onogö dödömi ya'ami banua Yesu, ba wanema howuhowu si otarai Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami, Ya mufohaga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi. Ya mufalemba hörönia khömi, ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi ma'afefu, i'otarai iada'e irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Manunö ita fa'ebua dödö Yesu So'aya. Ya'ahowu. Shalom.